Champar PS bai khopjak West Basaibari kamini Gonda Bosti kamio achomsa hor kuthuk jorao BSF ni thani yak tesajak borok BSF rok bai horo thangwi NLFT ni yak tesajak borok gwnang Buddhi Charan Debbarmani nogo mungsaya mungsa majra bernani bagwi thangmani. Hor kuthukni 12:30 to 2 AM jorao Buddhi Charan Debbarmani nogo thangwi sochaikha. Nokni ongkhorwi phaidi hinwi ringo. Ringmano khwnaui nokni boundary tongmani bagwi nokni swirok swngwi hulukma bai nokni boundary bisingo habwi manliya. Nokphang Buddhi Charan Debbarma horni jorao kirijagwi okhorliya. Phiyaba Buddhi Charan Debbarma hor mwnago nokbra twi okhorwi naichomwi naiba BSF rok bwchajak boundary ni phataro. Tangwi omo hai khe hor kuthugo phaina nang hwnwi swngwi naikha Champahor PS ni OC no. Phiyaba swngwi naiwi kebo thangya chini thanani hwnwi sahorkha. Tai Mosok kamini 119 BSF battalion camp o bo thangwi swngwi ma bai BSF camp ni okra sawi maya hwnwi sakha. Tamni bagwi naituk mungsa sai manya wngwi Buddhi Charan Debbarma tai bini nukhungni bororok belai khe uanalaijak tabuk. Lai thangnai bisini 25 June 2021 salmario Khowai bidabini NLFT ni yak tisajak borok gwnang Abhijit Debbarmano ereng ereng mungsa majra kwrwi twtwi hor kuthugo thangwi BSF rok romwi twlangwi bui satok pitok khlaijakma hai ano romwi twlangwi satok pitok khlainani bagwi phaima da wngkha. Salo khe ani nogo BSF rok twi phaimaya da? Tai omo hai khe tamni bagwi aswk hor kuthurogo phaina nangkha? BSF ni thani yak tisanai borokni yak tongo hwnwi sawi khwna rwkha Buddhi Charan Debbarma bai Abhijit Debbarma. Nai naibidi chini o koktwmao. Takhuk tangwi ringmani chwngno do sagra gari tini. Chwng apni songno ringmani karon hwnkhe ani bumung Buddhi Charan Debbarma, buphani bumung Omillo Debbarma, ani baba tabuk tongkho kwthang, hwnkhe ani ma tongo, tei ani bihik bwsa jotono tongo. Hwnkhe thangnai hor 13 tarik ni horo prai 12:30 ta dike BSF ni Gypsy phaikha. Phaiya khanwi ani nok to lama bai nangjak. Borok phaiya khanwi aro ani thaisukni katsi rok mani bagla rok tongo. Abono norya khanwi borok gari no teisa borok side khlaikha. Khlaiya khanwi borok ano onekkon somoi borok ano ringkha, sochakha. Bumung khui de socha. Bumung khui khe ringya, "Ei bondhu, ei bondhu, dorja khulo, khulo," hinwi, "Bondhu, bondhu," hinwi hwnwi tongo. Tam kok bai sa borok? Borok to saman khe to Hindi bai, Hindi bai sao. Chini Tiprasa kok rok sama chini Tiprasa kok rok khe to saman khnaya. Hwnkhe hai phano ani sondeho kisa tongo. A jaga o jehetu BSF, jehetu borok to central ni force, baire ni mangsi. Hwnkhe hai phano kaisa kuisu ni kisu ta mane Hindi samani bujijago, jehetu bo ekdom pura BSF ni pura soinik ya hinwi ang uansuk naharkha. Mane samani bisingtwi phano Hindi basa bini kisu ta mane tam hai ta mane miliya hai. Abo hai borok tongo. Omo hai borok tongo hinwi ang kha khlaio. Hwnkhe prai borok 1 ghonta ano sochomani pore khaino chwng kunu awaj khailiya, ani sui atta tongo. Atta sui o hai sunglai tongkha. Hwnkhe tarpore wngkha ang uklokni doga khulogwi yakanwi, ang uklok twino thangwi yakanwi boundary kinar thangwi yakanwi just ang gate gana thang bwchai yakanwi sports o borokno ang naikha. Nai yakanwi erpore khaino prai borok o jaga prai 1.5 ghonta moto tongkha jabot borok sochawi. Mane horo bwchawi nahar manai khe tano? Horo bwchawi nahar manai khe. Borok dress chumjak rok abo borok hai rok jotono dress chumjak, silai twijak jotono, gari tari jotono bongni uniform chumjak. Gari khe malkhung khe bobo hai kotor de chikon? Malkhung khai to chikon, bong abo Gypsy BSF ni. Hwnkhe prai 1.5 ghonta kasa kasi ni time o hwnkhe no bongni kaisa patrolling ni bike phaikha. O bike phaiya khwnwi tam tam salaima loge loge kheno borok aphuru kheno back khlai paikha. Back khlai thamani uklok khaino ang pura ta gate khulogwi yakhane ang thangwi yakhane naikha. A jaga ei je ani je buphang ramani, buphang chirok rwmani a kath bagla aborokno. Hwnkhe obono ang sanani muchungo, borok je tini omo hai phaimani uklogo tamo karon twi borok phaikha, abono ang khub bujina muchungo, saimana muchungo, ebong Borok jodi omo hai jodi ano hamya ba chaya uansugwi tongkha hwnkhe, borok salo phai mankha mo. Salo phaikha hwnkhe ang sobse best wngjak khamu. Hwnkhe ani jodi bul branti jodi tongkha hwnkhe to abo to thik ase. Abo nugwi ang nijibo gosi naharnai, ang bul khaikha hinwi. Ang tabusuk jora ang keboni bul khaiya kho, ang kok kotorno sai mano, ang party BJP khlaio, ang keboni hamya samung khlaiya, ang kuno force government ni birude kuno ang hamya chaya kam khaiya, plus ang kuno border smuggler bo ya, ang kuno bebsa bo khaiya, abono borok bo karone tini je phai sosa phaikha, abono ang kisa bujina muchungo, karon tei kaisa kok lai thanai 2021 o, chini Abhijit Babu, bo TU IRPC ni block ni president tongmani. Bo tongmani jorao bono ei je 119 battalion no bono bo thangya kanwi chini TU RIPC ni duijon, chini sengkrak takhuk chwngno bo soho tei khoroksa, romwi yakanwi, bui togwi yakanwi borok thanao thangwi tonwi rikha. Taini no phungai khaino chwng thangya kanwi borokno thanao kok salaiya kanwi boro babu bai kok salaiya kanwi borokno loge loge no aro haite bail hoka yakar hoka. Hwnkhe same to same no ang uansugwi naharkha. Ang bo tabuk chini Abhijit babu bo tabuk central o thangkha, ano block ni president swnamwi rikha. Block president swnammani uklogo ang uansukha tamo, block president hwnkhe je omtwi gothona BSF nogo kamo ba bono je swkango khaimani same to same se wngna nai tongkha bwle. Ang amtwi uansukha. Hwnkhe mo to belai no chaya. Hwnkhe abono jehetu bono khaima haino ano bo khaina namo hai bongni kaisa planning swnam khana, jehetu o jaga borok chaya rok gwdal khana bongni logi. Hwnkhe bo borok chaya borokno omo hai khe sohojogita khlai ebong bo borok borokno logi twi ebong nok sabo phunuk pai aborok kisa bujina muchungo sports babe buji mankhai chamani belai no chamani kok. Hwnkhe kok hwnkhe do obono ang BSF ni juan rokno ba ang sanani muchungo, sungna muchungo, jehetu ani kumui khoroksa Sudoino Debbarma, bobo kaisa BSF ni, bobo juan, bobo tini retire volunteer bo tubui phaikha, bo wngkha, 191, 191 battalion ni tongmani. Jodi ang bini buprang rok ang tini chaya tongkha hwnkhe ani kumui no bo borok sai mankha mo. Rogo bo BSF ni jara G branch rogo tongnai rokno nugo, uro phaiya kani kok rok salaimani. Hwnkhe jehetu ani kumui ang bini sala bong knowledge bo tongo. Hwnkhe abono ang sanani muchungo, bo karone je tini, ani kumui kaisa juan tongmani, bono bo je tini khogwi tonikha, bo karone borok khok. Ebong jekunu area o jekunu samung nangkha hwnkhe borongso ani kumui no khe kintu borok phai sungpaio area ni somondo rok. Kintu je ani tamo bul oporad tong ani kumui thani bo borok bichar ri mankha mo bile. Hwnkhe ani kumui no bo tini sungliya, bono kunu information riya no ani nogo phaiya kheno omo hai khai hor di boro, 12:30, thumai thui chai borok susto khai rokoi thui tongmani jora o phaiya kheno omo hai khai je bibranto khlaimani abo belai no chaya. Karon kok hwnkhe chwngno government no hwnkha, government hwnmani mutabek no chwng tini phaiya khanwi government ni thani chwng surrender khaikha. Surrender khaimani ukologo chwng omo haino jodi tini, government ni force ni thani, tini jodi chwng omo hai kheno torture khlaijagwi tongo hwnkhe bwskang dino chwng bwtwi khai chwng tini o jaga o chwng tongnai, chwng bahai khe santi mannai. Abo kaisa ang tini government no bo ang sanani muchungo, government ni, jehetu abo daitto tongnani dorkar, jehetu chini uporo je omo hai khe sob somoi je torture wng tongmani, abo government bo kisuta abono rigwi nainani dorkar. Je tini BSF phaikha, BSF phaimani tini romdi thanano information ri borok ontoto pokhe phaina kok tongmani. Ang thana call khai naikha, na chwng kunu saimaya, chwngno kunu information riya, borok kunu message chwngno riya omo hai kok. Hwnkhe boro babu to chwngno clear kok saka je abono ang nai nai no sabo thang, bono bo message rikha, omtwi omtwi bepar ani oro phaijak omtwi hinwi. Hwnkhe thana rok bo saimaya. Hwnkhe BSF no tini jodi bo border duty khlaiyaui, bo tini jodi gram pahar kai jodi borokno omtwi torture khlai tongkha hwnkhe o jagao tini, PS thana hi tongya bo wngle. Hwnkhe borok se thana wng thangkha ble. Tini thana no sorman riya, hijot riya hwnkhe thana ni slai bai BSF se tor thangsio. Amtwi hai hwnkhe ba thana tongya bo wngkha ble. Kok obono. Mane, tamo. tam sanai te sanan to muchungo hai phano, borok tini je omo hai khe phaimani ukologo kaisa ani sondeho tongo, a jagao nichoi mane civilian public borok, borokno modot rijak, ebong ang khorang rok kisa bujikha, jehetu sports o Hindi o borok aswk clear ya, mane bini khorang awajono ang bujikha omtwi phona hinwi, kintu hai phano ang o bumungno sana thangliya, kintu ang bono andra gundra o, kintu bini mukhang nukya phano, kintu ukolok twi bini chehera nukmangno ang sinio. Bo jesuk uniform chumui tong phano, logi o BSF sajak phai phano, kaham khaino sinijak ebong bini awaj bo ang khwnajak. Hwnkhe abono jehetu bwskangni din rogo jehetu BSF rok bo omtwi hai bul samungno ta khlai tun, jodi chayano kebo jodi samung khlai tongo hwnkhe thanano information di, thana soho phaikha hwnkhe belai nang chajago. Kintu borok omo hai khe phaiya khanwi swkang bo iko ang sai thangkha chini Abhijit babuno 2021 o nogo thangwi bui Komla Baganni cherai khoroksa Manoj Debbarma no arrest khaiwi tukha. Erpore borok lamao torture khaikha bukha, bono prai 1.5-2 hajar takani loge loge chwng bithi ma charikha ebong treatment khlaiwi yakhani onek dirgo din bo bithi rok ma chakha. Prai 10-15 hajar takani bithi bono chwng pai ma charikha. Hingkai tabukbo bo khaklap sajak tongo, maje moddhe bono silai bot rok bai buphu, gusi rok riphu. Hingkai chwng je tini sababwi bo phaiya khani omo hai khe romjak bujagwi tongkha, hingkai chwng tini government chwngno kobogwi naharwi surrender kharimani kuno ortho kwrwi kha ble. Joto surrender extremist hingkai jotono omtwi khaijago. Ang obono tei kaisa kobokna muchungo, ang tini TUIRPC ni sodosyo, Tulasikor block ni president ang, ebong chini TUIRPC ni joto chini takhuk songno ang obo kaisa message rinani thango. Bwskang dino sudu tini Tulasikor simi nwnglak, sara Tripura o chini society, chini TUIRPC ni chini sodosyo tongo, borokni upor bo bongni saka bo omo hai wngmano, ebong jotono sotorko tongnani bagwi joto takhuk songno ang obo saklai rio, ebong jotono sotorko alert tongnani bagwi aswk kok saino ani kok samung orono mwthak rikha, jotono no hambai. Bo thaini bumung khe sakha? Ani mo para wngkha Gonda Bosti, Basaibari, Poschim Basaibari, hingkai ani bumung khai to Buddhi Charan Debbarma, baban bumung khai to Omulya Debbarma. Mo Khowai PS de na, bo mo PS khai wngkha Champahor PS ni under o kwlaio. Hambai. Tongno belai belai khe phung kwchang jora manmani bagwi tongmani khe miya sarigo. Ano phungo call khaikha chini block president, hingke kumui hai hai bepar, hingke do akhon phaigradi hingke bo ano nogo thangkha, kok salaikha, kok salai chwng tamo khaini chini central ni je president chini Daniel no, Daniel sir no chwng information rikha, samani pore bono joto message pathokha, hingke bono sungkha, chwng press meet khaina khe khaidi khlai mano hinwi sao, hingke aboni bagwi chwng ma ringkha amni sono. Tam hinmale abono belai dukhojonok, thanai 2021 a nogo je gothona wngkha, hingke oi same o je gothona wngkha mo miya horo, jodi gate o hamma hwnkhe, kintu ani le gate hamya ba doga hamya, ano choprokha aphuru BSF 119 battalion, kintu bukha tokkha, arpore PS o thang yapharkha, kathunta yapharu, cherok thungma hai khe, abo se borok case khaijak abo. Hingke abaino mo hai jodi waire wai jodi mo hai torturing khai tong hingke, state government, central government ang abono kobogo, jodi mo hai jodi taisa jodi wngkha hingke, chwng bo te sojjo sana moto ya, chwng agini lama no ma himsinai, srai srai. Jabono ang kobo je sara Tripura ni chini je TURIPC ni adong rokno, abono muitung narwdi, chwng mo hai khe le waire wai chwng thwngjak maya, thwngjak kha, chwng nogo tongbo thwngjak sinai, chwng thangbo thwngjak sinai, abo le thangwi thwngjakma cha ble. Chwng baidho mang sinai, tamo khai. Kintu daityo sab tongnai, je torturing khai bini daityo. Chwng jodi nokni jodi ongkhor thangkha hinkhe, chwng last mono sao, kintu mo hai khe waire wai jodi chwngno thwngkha hinkhe, chwng haino hai chini agi lamano chwng baidho mang sinai. Aswk saino ang ani kok narwkha, hambai jotono. Bumung khe sa sini? Ani bumung Abhijit Debbarma, ang central ni member. Hambai. BSF camp o thangwi tamo sajakha? BSF camp o to chwng thangrakha. Puila thangkha chwng Musukbari camp o. Aro thangwi je sentry tongnai bai chwng thang kok salaikha. Hingkai chwng saka chwng nongni side bai chwng malaina phaio hinwi. Hingkai er pore khaino sentry saka, bo night duty khlaijak, bo tabuk thujak, malai maya tabuk. Nongni jodi salainani ba kok tongkhai malaina muchungkhe norok ulo phai mano hinwi chwngno omo hai khe sai apan rohorkha. Aroni phaiwi teisa chwng tabuk Basaibari bazar gana o kaisa bongni BSF ni DB tongo, aroni in charge bai tei malai phaikha, hwnkhe aroni in charge motamoti ano siniwi tongo, hwnkhe phaiya khani bo bai kok salai phaikha je miya horo je ani nogo thangmani bepar twiya khwnwi, hwnkhe borok bo khai to sao, ang bo duty thangjak, duty thang phano ang border duty thangkha, hwnkhe ani uroni hoite khe kebo thangya, ang saimaya abo hinwi bo khe omo hai khe kok sao chwngno. Hwnkhe kok hwnkhe to ani je uansukmani hwnkhe kaisa in charge, kaisa officer camp ni, bo to jehetu duty horo night duty khlaikha, hwnkhe ani samo bono asa khlaio, bongni bisingo no thangkha abo, hai phano borok tabuk chini thani oswikar, kaisa officer to bo omo hai khe sal 9ta 10ta bajiri to kuno dino thui tongnani kok tongmani ya ta. Hwnkhe abono, takhuk chwng norok bo uansugwi naidi je kaisa officer bahai khe tini dibor kiring kiring thui tongman. Hwnkhe ani je bektigoto uansukmani hwnkhe kok hwnkhe obono borokno jehetu thangmani ukolok phano borok tabuk oswikar wng tongo. Hwnkhe jodi oswikar khai hwnkhe to khainani kichu kwrwi. Ang tobo bongno sakha jodi thangwi tongkha hwnkhe ba mane bo karone thangkha obo bujina phai hinwi borokno sakha hwnkhe borok sabo ma thangya hinwi. Hwnkhe kok to obono aswk saino ani kok mwthangwi.